Уус Алдан улууһун Мүрү нэһилиэгэр общественность күүһүнэн 2012 сыллаахха саха балаҕана тутуллубута. Билигин общественность паарканы сөргүтэн саҥалыы тутуу үлэтин тылыста. Паарка 1962 сыллаахха норуот күүһүнэн тутуллубута. Улуус, нэһилиэк бары тэрээһиннэрэ, ыһыахтар, күрэхтэһиилэр барыта бу пааркаҕа ыытыллаллара. 1990 сыллаахха бүтэһигин Кыайыы 45 сылын бэлиэтиир ыһыах ыытыллыбыта. Ити кэнниттэн турар сирэ хамсаан, тутуулара эргэрэн, саҥа стадиоҥҥа ыһыахтыыр буолбуттара. Паарканы сөргүтүү үлэтэ ааспыт сылтан саҕаламмыта. Ол курдук күһүн 205 киһи тахсан миэстэтин ыраастааһыҥҥа уонна бүтэйин тутуутун субуотунньугар кыттыбыта. Биллэн турар, паарканы иккис тыынын сөргүтүүгэ элбэх үп-харчы эрэйиллэр. Онон сибээстээн быйыл нэһилиэккэ бастакы көмө акция ыытылынна. Дьон-сэргэ санаатыгар бүтэ үрдэ үчүгэй. Онон биһи бука бары кыттыһаммыт бу пааркабытын сөргүтүөхпүт, кыайыахпыт диэн. Ордук саастаах дьон эдэр саастара ааспыт пааркалара сөргүтүллэн эрэриттэн сүргэлэрэ көтөҕүллэн акцияҕа активнай кыттыыны ыллылар. Били мин эдьиийим кэпсиир этэ, туохтан аһа субботниктаабыппыт биһиги хаарыан пааркабыт дьэ үрэлиннэ диэн аһыйар этэ. Ону бу паарканы бу аныгы бу балыктар бу маннык сөргүтэн тутабыт дииллэрэ биһиэхэ туохтан аһа үчүгэй. Мүрү дьаһалтата бу паарка хайдах буолуохтааҕын инженерно-техническэй институт студеннарыгар проект оҥоруутугар конкурс ыыппыта. Былаан быһыытынан аныгылыы киинэ театра, оҕо оонньуур площадката, улахан эстрада сыаната, аллея уонна да атын тутуулар былааннаналлар. Акция иккис түһүмэҕэ Дьокуускай куоракка биир дойдулаахтарбытыгар ыытыллыаҕа. Нария Бочкарева, Григорий Охлопков, Саха телевидениета, Уус Алдан.